Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Huwebes, pizza 2 na bulan sang Abril, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pagulong dinalan sang aton mga balita lokal, kaso sa nagpalagyo nga pasyente under monitoring sa Mambukal, dayon suno sa provincial legal nga opisina. Pag-seal-off sa balay o kung lugar nga ginaistaran sang COVID-19 nga mga pasyente sa Bacolod, ginapaboran ni Councilor Gonzales. Napulo ka persona dakop sa sulod sang 2 ka adlaw nga ginpatuman nga enhanced community quarantine sa Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ano ini? Ipaidalom sa investigasyon sang National Bureau of Investigation si Senador Aquilino Coco Pimentel III bangod sa ginaligar naglapas sa lahi may kaangtanan sa COVID-19. Atong kaso bla, naging dulong yang iasawa nga manugbata sa hospital. Suno saya alas 7, gidulong niya. Alas 9 sang gabi, gintawgan siya nga positibo siya sa COVID-19. Suno kay Deputy Director Ferdinand Labin, spokesperson sang NBI, hindi lang ang atensyon ni Pimentel ang ilaging tawag, kundi ilaman pa esplikaron si Pasig City Mayor Vico Soto bangod sa ginaligar man naglapas man sa Bayanihan Hell as One Act. May ara pagid nga tatlo nga ila sini investigaron mga LGO kuno, mga opisyal sa local government unit ang malain kay isa taga Bacolod, Cebu kag Quezon. Sinuayan. Pero sa sining pitipit nga kahimtangan, kinanglan ipaiway tanay ang anuman nga mga investigasyon, pabayaan tanay ang aton local government unit nga maghimo sang ila mga ideya, sang ila tanan nga mahimo pagkuha budget sa calamity fund kag iban pa para nga engkwentrohon hindi makita nga kagaw nga subong naghalit hindi lamang sa pungsod Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan.
pabayan ta na ina ini mga investigasyon pati gayunon talang ina pagkatapos nga malubad na naton ining karon problema nagapanguna nga problema diri sa pungsod Pilipinas nga madamo na ang mga nagkalamatay pati na mga frontliner naton mga doktor, nurses, mga health worker kag iban pa. Ang tagsa-tagsa kabaga local government unit may ila kaugalingon nga ideya. Pabayaan ta sila. Basta makabulig lang nga matap na ining makamamatay, makalalaton nga kagaw. Ining karon COVID-19 nga ginagastuhan na sa iban nga kapugsuran milyon dolyares wala gihapon nakita kung ano ang makalubad, ano ang bulong, ano ang makapauntat sining hindi makita nga kasumpong naton ang kagaw ining coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Bilog gadak banwa sa Bacolod, bilog ga probinsya sa Negros Occidental. Gagios-gios na kamo. Ang iban amat-amat na nagapadulong sa mga merkado. Di gabukas sa merkado alas 4, pero mapreparar ka pa para makaplastar sang ginabaligya mo, ti mapangot gina sa mga alas 5 karon dugay-dugay nga naplastar na mga baligya, makapili na mga bumalakal, pero mind you, hindi kamo makakadto sa merkado kung wala kamo sang quarantine pass. Siguro hagid nga isa lang sa membro sang inyo panimalay ang makagwa magbakal sang mga kinanglanon sa sulod sang puluyan. Kamustang palibot subong? Kamusta naman ang bilog nga dakbanwa sa Bacolod kag bilog nga probinsya? Malinong ang kabug-usan sa Bacolod kag probinsya. Aber, tukion kung aton patrol, kamustahon ta ang kahimtangan sa dakbanwa sa Bacolod, mga presyo sa merkado kung nagbukas na dire sa syudad sa Bacolod, idulong natin nga mga impormasyon sa aton mga tagpalamati karon nga kagahon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalaga nga mga tagpalamati. Good morning, kumusta nga aton sininga kagahon? Diri ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Kung dalanon ang aton sininga paghambalan, masyado ka tawhay, no? Masyado ka tawhay. Pipila lagi lang makita naton nga nagabiyahe niya pribado pa nga sa laking Action Fred nga nagabiyahe. Kung may aragin man tricycle, pero why ni siya nagabiyahe rekta sa mga pangpubliko, especially diri sa area sa Burgos Public Market. Nalabyan Action Fred sa nga patrol ang pila ka mga check-up points nga ginabantayan man sang mga kapulisan. This time upod na
ang mga barangay tanod. Sa tagsa ka mga barangay, actually, Action Pen nalabihan sa patrol sa may barangay Estefania, ang mga barangay tanod, barangay official, upod sa mga kapulisan sa ilalom sa Bacolod City Police Office kag Station number 4 ang nagabantay man. Dari naman sa area sang Burgos sa Hilado, Action Fred, ang nagabantay man karon sa may check-up points sa may diri sa check-up points Action Fred, sa may Hilado na yon, diri iya sang police station number 2. Subong mayo na lang gali Action Fred, nabutangan sila sang tent. The first 2 days nila, even kahapon, gabaluga kung diin lang kapasilong ang mga pulis kahapon. May dako nga puno sang kahoy. O, pero init ka daan. Oo, pertig dya kainitan. Natagi ang init, daw maluto ka eh. Oo, mayo lang gani Action Fred, naluoy man ang pila ka mga opisyal sa barangay, especially sa area sa barangay, barangay 17. Kag ang syudad, of course, no? Ginbutangan sila sa tent, no? Nga umuni karon nga diri na sila mismo sa may island. Ang island butangan sang tent nga sila makapungko na kag this time kay wala kag tuo ang bantayanay mo. Magwa ka sa area sang 17, masulod ka sa may 17 na dalan sang Hilado. Ati ari ang mga kapulisan gihapon Action Fred nga nagabantay. Now, ang pila ka mga sitwasyon man sa area naman sang dalan sang Lopez Haina sa may Mandawi Foam ayon, ara man sa gihapon ang aton sining mga kapulisan upod man. This time ang mga barangay tanod sa ilalom sang barangay 28 and 27 nga sila mismo Action Fred nagabiluligay man kag ang isa diri no ginalantaw antes ni animo antes ka makasulod is quarantine pass, no? Malaysia Action Fred ang isa sa mga ginabantayan kag ginachekyar, no? Antes magsulod. Ang mga manugbaligya sa mga utan, mga kararuton kag iban pa may ara man quarantine pass sila. Yes, Action Fred, no? May quarantine pass. In fact, ang mga nagabaligya man sang bugas bala, may ara man ni sila Action Fred sang quarantine pass kay Subong City, ari kita mismo sa J&M Rice Store, no? Sa may dalan sang Burgos Galo. Diin sila mismo ang may ara man kag of course may nakabutang man diri Action Fred ngati sa face mask ang importante, wear your face mask kag subong man Action Fred ang quandary ang ginasiling tabala Action Fred ang social distancing ari naman na diri at least inaya para bulik man sa aton sining mga otoridad mismo dala ang pagpangabay sang social distancing, so ka face mask amo ni ang pinaka-importante man sa tanan diri Action Fred mo. Si Nini Pato gamaskaraman. Nini Pato kagina agsulod to kunti nakasulod na si Sir Nini Pato. Siling ko gani ti way ko kakilala sa imo abi ko kung sino nga gwapo kay ang iya tsura sang iya sining nga bala Action Fred ang face mask niya kakut pa kunti tsura niya ito. Ba. Buta kanya sa dalawa niya sa iya sining nga face mask. May dekorasyon na iya nga face mask niya. Oo, kaputi kag hubin sang lips. Ba. Kauben sa galips no ni Sir Nene Pato paglabay niya. At least believe ko ginatuman gid ang mando sang syudad ang pangabay sa aton sining otoridad nga magsuksok gid. Ti ang iba niya kaso gid man wala sang face mask kag wala sang ikasarang abing magbakal sang face mask. Ti ang scarf bala nga ginasiling na Action Fred pinayad ako na niya nang gabulig kay mo nagisa ginahimo man sang pila ka mga otoridad kay lugang ina nga at least safety, no? By the way, isubong Action Fred ang baligya anay subong sang bugas diri sa Burgos Public Market, particular sa J&M, no? Ang rice store. Way ni sila nagsaka sa piyak Action Fred sa mga reports even sa Manila. Nagsalakan ng bugas, presyo sa bugas Manila, nagsaka pero diri agin check ko subong nga aga wala gyapon sa pagsaka kay ang iya sininga suno sa iya kung mayari gid man pagsaka at still ginaintindihan niya, no? Makuntot tabala kung ano kay naintindihan niyang sitwasyon sa karon. Pero subong ya nagligat to may arang 35. Nagligat nadula tong tag 35 tub 39 amo na pinakabarato nga bugas at subong Action Fred, no? Nagbalik gid para sa aton sining mga kauturan. Ang mga available nga mga bugas that nagsugod sa 35 pesos kada kilo, ang pinakamahal sa karon is
tingga 60, no? 60 pesos per kilo. Pero inaiapilit. Pero kung sa bugas, 52 ang pinakamataas nga kilo. And then we have, sir, si ang tag-iya mismo, no? Sang J&M Rice Store, si Mr. Valencia. Sir, kamusta ang baligyan ita sa karon sa piyak sining ginapatuman ang ikatatlo na kaadlaw sang enhanced community quarantine. Pero kamusta diri sa imo, sir? May ang baligyan sang imo bugas, sir? Sir, good morning. Ang atong di nga baligyan sir, daw normal mo yapon na. Pero hina-hina gamay. Tungod sang ibang tinakapiparaman mo. Abay sa payan nga ang kasa nagpasaka, pero ang amon di ang retail, ang mangyapon. But sing ganun, sir, ang kasa mismo diri sa Bacolod nagpasaka na sila sang ila sini nga presyo sang kada sako nga bugas. Oo, nagpasaka gisliya. Oo. May pila ka pesos ginpasaka, sir. May arang pasaka na 200, may 100, may arang 50. Nagpasaka kada sako na. Kada sako. Pero ano yan, paano mabawi sir? Ginapasakaan mo ang bili, mansang bugas o kung ano? Tingnan nga lang, ganyan sa gamay-gamay na para nga tao hindi magulpihan. Oo. Kung gano'n, sir, ang presyo subong ka, ngayon halimbawa, ang ining 39 pesos mo, nga bugas, puti ni siya, well-milled rice, pero ang bili, sir, o nagpabiling gyapon sa 39 or dapat pasakaan ni siya? Ang 39 dapat 40 na Kaya kung 39 man siya, gamay-gamay na ganyan mo ganyan sa Honda. Pirdi ka sa puwi plastic. Iba mga hip, 3 kilo plastic. Pirdi ka. Ginaintindi mo na lang subong sa sitwasyon. Pero gina-intindi ko lang, parang ang tao, hindi pa nagulpihan bla. Kaya basi mas lang, bago ipasakaan lang, kay amo na yung mga okasyon nga daw, grabe na gid. Pero ako niya, bilhin ko ito ang tanibe. Pasakaan lang galing kung matapos na niyang atong problema sa syudad. Mayo man action, Fred, no? Pasaka na lang siya kung matapos ng problema. Pero this time, ang importante diri sa makamasag yapon nga presyo. Oo, masa Japon. Hindi naman yung magulpip saka So, umalis ang ginpatuman na, sir, ang iling pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ang imo diri, sir, at least nakitaan ko diri, may ara social distancing mo. Pero ang baligyaan ay karon, mga nagkanto diri, damo sa gyapon, sir, or medyo nagjutay yung mga customers mo? Subong yung sinimanan niya, ang kato dito, 3, 5. Pero layo ay gid. Layo ay gid. Oo. Kasi ang iban, mas nangunadlok ang blamalat na ng kupit ko. Oo. So at least subong medyo jutay lang nagalagaw, subong kita mo man, sir? Subong jutay lagi ang lagaw. May makita mo dahil 5, nagsinunod. Lain sa nagligay kadamo kaya Action Alvin, Yes, action, Fred. kundi ang ginatugutan ang merkado mabukas alas 4, masira alas 6, pero may report kitang nabaton nga temprano pa, ibang kapanirana. Sir, kunti ang ginatugutan ng merkado magbukas alas 4 sang kaagahon. Magatakop mo magasarado alas 6. Sir, ang iban, sir, temprano pa man kapanarado? ang iban temprano pa, 5:30 nila gani, iban 4:30 sa sulod way na. Way na. So, isa ka man na lang ang ulihin. Sakto. Ulihin kita damo-damo mga ilimuson mo. Oo. Pag alas 5, 5:45 siya, sirado na kami. Sirado na kita mo. At sa Action Ped, no? 5:45 pa lang, sirado na. Ang presyo subong diri Action Ped, ang pinakabarato nila is 35 pesos. Ang muli ang local rice, 35 pesos kada kilo. Ang ikaduha is 39 pesos ang muling well-milled rice ni siya. Local rice ni siya, Action Ped. And ang iban diri ang pinakamataas, special rice local, 52 pesos, pero may ara man 51, may ara 46, may ara 47. Ang 50 pesos kada kilo, Action Fred, amuni ang nagapabilin karon nga red rice. Kag ang special brown rice ni siya, sir, no? Sir, ang black rice mo, daw ko kita. Iwat na. Iwat na? Iwat. Uy, takpaan. Ha? Uy, takpaan. Uy, nagikuhaan Action Fred sa black rice. Amuli hambal sang iban ko no, bulong ni siya Action Fred mo. Amuli yung mga organic rice.
black rice, red rice, kag ang subong man ining special brown rice action plan. So sa aton sining mga kauturan natisa para may baluan nila si Sir ang J&M Rice Store diri na pahamtang ni siya action plan sa dalan sa Burgos or rather dalan sa Hilado BBB sa may Galo rather no diri na napahamtang tupad diri amali ang lugar kag paborito ni kapihan ni Sir Lili Pato no amali nga sitwasyon diri sa area sa Burgos Public Market. With aksyon papang Lixon Tahom ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:04 na. Ang NEP nga bugas subong ya sa National Food Authority halos urot kay amo ning ginapanagtag sa bilog nga probinsya kag iban pagin nga kabanuanan kag kasyudaran. May mga reklamo gali niya daw nga ang may baho ang iban nga ginapanagtag nga bugas. Natural lang ina kay ginastock ina dira sa budiga sa National Food Authority. So butangan mo ginabulong para nga hindi bala pag-amagon sa mga sapat-sapat kag iban pa. Pero makilisan maayo okay naman na, no? At least maayo kag iban ni alin pa sa Vietnam kundi pa na nga lugar ginakumpra ini tingob sang National Food Authority kag karon ginabakal ang probinsya ganiya milyon mo ang ginabakal sa National Food Authority para ipanagtag sa mga kauturan naton sa bilog nga probinsya labi na gid sa mga pigado o imol naton nga mga kauturan nga nawad-an pa income bangod sa nagakatabo subong no bangod sang kwarentina kag subong man pila ka mga lockdown, curfew, kagiban pa. Pero sa nasiling na, dutay lang nga pag-uluan to sanay. Hasta nga, makarecover kita, kag makapakigbato sining kagaw nga naglapta na sa bilog nga kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon. Amo ning importante sa tanan, makapa-check up kamo dira sa Life Extension Clinic. Nag-abre sila as 9 tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Pakonsulta kamo, palantaw nyo kung ano ang diferensya sa aton lawas. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 sa Amerika. Kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 dira lang mabakal sa Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman. Standard time, las 5:10 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, kaso kuno sa nagpalagyo nga pasyente under monitoring sa Mambukal, dayon suno sa probinsya legal nga opisina. Balita Kapitolyo. Detalye o Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpasiguro sa nga Provincial Legal Office bagay sa kay Atty. Alberto Nelias Jr. nga dayon ang pagpasaka sa nga kaso batok sa isa ka bakulod nun nga damlag lang nagapalagyo kag wala magatuman sa unang adlaw sang 14 días nga quarantine sa Mambukal Resort sa Banwasang Morsia. So kay Atty. Alberto Nelias Jr. halos kompleto na ang mga natipon nila nga mga ebidensya sa pabasaka sang kaso kaga ini ang ipasaka kung magbalik naman sa pagbukas ang korte sa sunod sa Bacolod. Maduduban nga kahapon amo na ang katapusan nga adlaw kon 14 días nga pagkompleto sa mandatory quarantine sining person under monitoring nga si Felix Alejo kag kalakip siya sa 84 tanan ka mga PUMs nga na kagwa na sa Mambukal kahapon. Ini sila ang halin sa Clark International Airport. Kapag abot sa Bacolod, Marso 19, ginpaidalom sa pag-quarantine. Agod masiguro nga wala sang sintomas nga gidabat siya sa COVID-19. Atty. Nelias. We are actually preparing evidence against him, actually, sir. However, courts are now, as of the moment, still closed. But we are preparing the complaint and evidence. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. This time check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Oh, kape-kape na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Mayo ini, makabulig pa alerto sa aton lawas kag paminsaron. Nagapangapin ang bugos nga pamilya, healthy pa kamo. Nga aman na, ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, pwerte ka powerful sa iyan natural antioxidant. Nadiskubrihan man nga loaded ini siya sang phytonutrients. Nagabulig ini siya kakasang higko nga nagatapik sa aton lawas. Ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung batinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Ang mga utod naton nga iban gareklamo niya nung ako ni man. May man ang inom ko tubig, may man kaon ko, 2-3 kadlaw, hindi ko kaitsar, abyan, delikado ina. Kung magtinir ang higo sa aton lawas, hilo ina siya. Pagwaon tagid ina siya. Ting aton nga himuon na muni, para maka-enjoy ka, kapi-kapi ka, Dr. Alfred's Green Coffee, kay makibot ka lang. Mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lupwes Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ang makamamatay nga kagaw, padayon nag-aarangka. Si Senador Sani Angara, ara na sa hospital, kag suno sa report, nagapaayo-ayo siya. Daw medyo naka-recover na siya. May ara lang medyo mild nga pag-ubo, kag ang iya pamilya, luyag nila nga mangin maayo gid ang paghatag sang medical attention sa kay Senador Sani Angara. Madumduman, nagligad nga si Mana, siya man nagsiling positibo siya sa COVID-19. Di karon, isolated sa hospital, kag wala ginatugtan ang sinuman nga makasulod sa iya sinikwarto. Kay nagligad to nga adlaw, gin palayag sang senador nga bawte. Gin dutlan gid siya sang COVID-19. So, nagapasalamat siya sa mga pagpangamuyo, kag subuman maayo gid nga atensyon sang mga medical naton nga mga frontliner, doktor, nurses. Te siling niya, maayo na ang iya pamatyag. Wala ginapasan no ang kagaw, no? Senador Juan Miguel Subire, nagpositibo man. Aquilino Coco Pimentel, nagpositibo man. Kag pila pagid ka mga personalidad ang nagpositibo sining makalalaton, makatalagam nga kagaw. Amuning magsulod sa lawas ta. Hindi ta ka preparar, kaya ta makita mo, no? Purte niya, invisible nga klase sang balatian, hindi kitaon. May tani ko makita, tas siyang gagapadulong kay pwede ta sa malampusan, pwede ta sa malabo, pwede ta sa malutang, galing kay hindi kitaon. So, kadelikado. Kung umatake siya sa imo, igo kagid. Sintro puro-puro, kaya hindi ka kakita kung din ayon sa masulod mo. Kung isang nalipot ya pa ka, basi sa likod sa magsulod bla, di hindi ka kabatyag, kaya hindi siya kitaon. So halong-halong sa aton mga kauturan. Kung anong ginamando sang gobyerno, kag sang aton sini, nga departamento sang ikaayong lawas, sunod lang anay kita. Wala kita dira perdihon. Kay kon magretubado kita, abyan maluoy ka sa pamilya mo. Kung tapikan ka gani sining kagaw nga ni, ti i-isolate ka, i-quarantina ka, 14 días. Kung hindi ka pa magsugid tuod, nga natapikan ka na kagabatyagan na sing sintomas sining kagaw nga ni, sos por Dios, por santo, maluoy ka,
base kung magkalaumid ang bilog mo nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play.
Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Balita City Hall. Ang pag-seal off sang balay o kung lugar nga ginaistaran sang COVID-19 nga pasyente sa Bacolod, ginpaburan ko no, ni Councilor Gonzales. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mag-action Fred, suportado ng Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales ang gin-issue ni Mayor Bing Leonardia nga Executive Order number 28 nga nagahatag sang poder sa mga barangay nga mag-identify kag i-seal off ang mga ultra-risk area sa idalom sang enhanced community quarantine. Sa idalom sa mga Executive Order Action Fred, ang mga ultra-risk area ang makabig mga balay o kung lugar sa isa ka barangay nga mayara sang kompirmado
kumpirmado nga COVID-19 case kag wala pa naka-recover o kung mga persona bala nga nagtiniwan nga may sintomas ang COVID-19 pero wala pa nahibaluan ang resulta. Ginpathaga ni Gonzales Action Fred nga sa tion nga may na-identify ang barangay nga balay o kung lugar nga ultra risk area. Ini ang iga-lockdown sa sulod sang 14 diyas kag ginadilian ang mga tawo nga maggwa sa among nga area. Ginpathag ni Gonzales nga tuyo sini nga maproteksyonan ang mga tawo sa palibot sa COVID-19 kag hindi na maglapta pa ang masakit. You know, sa ultra-risk area, example, kung subdivision, in one street, may kada affected na house. So, i-assess ni CHO, ni PNP, and together with the barangay, kung ina na area, go coverage with walls, kung go ka-secure sa iya. So, we will tag the house as ultra-risk area. Nabatian si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix. Sa atong gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson, asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all.
Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, napulo ka persona o dakop sa sulod sa duha ka adlaw nga ginpatuman nga enhanced community quarantine sa Negros Occidental. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-action na Fred na pulo ka tawo nagkaladakpan sa duwaman kadlaw nga ginpatuman ang enhanced community quarantine sa Negros Occidental. Nagkaladakpan sanday Lorito Borja, Danilo Barbon, nagapuyo sa barangay San Isidro, samtang dakop man sanday Rolando kag Ariel Mainit, Bonic Raos, Jose Ortiga, Marjon Villases, Roldan Flores kag Ricky Binting, tanan nagapuyo sa barangay Bugang sa Tubuso. Ini sila. Kag nadakpan man action friend, ining isa ka hubog na nagalagaw sa dalan nga si Antonio Bostilio. Nagapuyo sa barangay 1-B naman, Banwasang Manapla. Inisla action friend, gin-custody sa mga kapulisan pero ginpagwa naman lang after sang 12 hours. Kag posible nga inisla pasakaan man sa nagakaigo nga kaso, labi na gid matapos ining krisis ang COVID-19. Inang balita, inis Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Tukionta, kamusta ang siyudad sa Bacolod sa sulod sang 24 oras? Pipila ka mga blatter entry posible nga gin-record sa atong kapulisan. Pasalamat kita no, bisan paano nagnubo ang kriminalidad sa siyudad sa Bacolod. Bangod sining karon mga pagpatuman sang gobyerno, ang enhanced quarantine naton, ang wala nagasuksok sang mga pass nga ni hindi makasulod sa iban nga mga lugar, ang mga kawatan medyo gaduha-duha man kay hindi sila kaagi sa pila ka mga border nga may gwardiya nga mga kapulisan. Dako man na nabulig o galing ti medyo apektado man ang pila naton ka mga kauturan nga wala trabaho. Aber, check upon tang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta ang palibot? Ang palibot sa siyudad sang Bacolod Action Ped nagpapili sa gyapon matawhay, especially ining dalanon kung sa mga blatter entries as to the crimes sa karon action Fred, wala gid sang record nga kinawatay, makon man ay mare mangawat ka, wala to o police mangawat ka. Wali action Fred, ang pila ka mga sitwasyon, especially sa mga blatter entries, wala gid sa mga petty crimes. So, wala pasaway? Mangawat. Ang pasaway sa lapi action Fred. Pila? Sa lapi. Baba. 50. May ara gyapon? Ara gyapon ang Fred, 50 sa nagpanakpan, no? Executive Order number 26 kag titilido tagsa ka mga holding centers karon action project ti nagigad bungya holding centers ang usar na action pred. Station number 4, actually action pred sa station number 4 20 tanan ang nagkaladakpan. 20 laki baini. Karon in titin o temporary ara subong sa team sang barangay 4. Barangay 4 Balaxo Pride sa may tinda. Tara gin temporaryo nga gin himo nga holding center pero hindi niya siya basta-basta makasulod. Ang importante dapat tinlo. Butsing ganon, limpia tinlo ang imutiil, kamot, kagatanan. Tapos sprayhan pa sang alcohol antes pakasulod. Gym mismo sa barangay 4. Gym sa barangay 4? Yes, sir. Gym sa barangay 4. Dira sila ginhouse? Yes, sir. Sa station number 2 na, tanan nga mga nakaladakpan, dira ginahouse action press. Gym sa barangay 4. Sa police station number 4, ito action press, nakaladakpan. Isa diri sa pito action press, minor, 15 anyos. Ara karon man sa gym sa barangay Villamonte, magaserbe lang holding center. Yan ang mga gym nga na, no,
sira, may mga gwardiya, ano nga plastada? Ang may mga policeman action, Fred. Laki pa man nga police nga assign. Pagkaluwas na, may araman nga mga barangay tanod nagbantay man sa ila action, Fred. Sulod. Sa station number 6 action, Fred, 5 ang nagkaladakpan. Ara karon sa likod mismo sa opisina kay wala pa so far sang gym. Nga ginausar, ara lang sa likod mismo sang ila opisina sa police station number 6. Sa station number 8 action, Fred, 7 ang nagkaladakpan, no? 7 ang nagkaladakpan. And sa station number 7, siyam tanan ang nagkaladakpan. Kakaroon piso man sa station number 7. Pamali action, Fred, sa Bilugan, 50 tanan ang nagkaladakpan. Kung ako na kahapon kagabi, karon sa maguro adlaw release after 12 hours nga reglamentary period. Balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 2 minutos ang nabilin, mapangot kita
sa takna nga alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.